Diwn ymlaen, sa chi gweld. Gola coch. Helo a chroeso nôl I gwersi Ochr 2 efo fi Billy o'r ffug I dysgu chi sut I chwarae'r ukulele. Os da chi wedi methu un o'r wersi yn gynt, ewch ar y we, maen nhw gyd yna a mae'n dysgu chi sut I tiwnio, sut I strymio pethau fel yna. Ond heddi, byddai'n dysgu chi sut I chwarae'r F cod a'r G cod. A trwy gwybod rhaid byddwch chi'n gallu gwneud llwyth o cyneuon eraill. Reit, so'r cwrdd gyntaf byddwn ni'n dysgu heddi yw'r F cod, sef hwn. Nawr, be gyntaf mae eisiau gwneud yw defnyddio'r ail bys, so bys bawd, cyntaf ail, a rhoi hwn ar yr ail ffret o'r string top fan hyn. So, bydd ni'n deud hwnnw fel hyn. A wedyn, cymryd y bys gyntaf, a rhoi hwn ar y trydydd string, ar y ffret gyntaf fan hyn. Nawr, gyda dau dy gilydd, gael popeth arall yn rhydd, a wedyn strymio. So'r ail cord byddai'n dysgu chi heddi yw'r G cod, sef hwn. Be sy'n eisiau gwneud yw cymryd y bys cyntaf o'r llaw chwith a rhoi ar yr ail ffret o'r ail string, sef hwn fan hyn. A wedyn, cymryd y trydydd bys a rhoi ar y trydydd ffret o'r trydydd string. Wedyn cymryd yr ail bys, sef bys bawd, 1, 2, a rhoi ar yr ail ffret o'r string yma fan hyn. Wedyn, da chi'n rhoi nhw dy gilydd, bys cyntaf, trydydd bys, ail bys, a wedyn chwarae fo. G cod. Os ni'n dechrau ar y C, da ni'n neud e nice and slow, a wedyn byddwn ni'n symud i'r F, sy'n eitha neis, wedyn symud i'r G, a wedyn nôl i'r C. So dyma'r 3 chord trick. Na gyd chi eisiau gwneud yw just cer trwyddo fo, so mae'n teimlo'n hawsach chi symud bysau chi o un cord i'r llall.